Monika, tegime siin väga hea kuldreeglitega sissejuhatuse, et meil on ainult rõõm siit sisuga edasi minna. Et oleme täna siin kahekesi, tõesti Haridus- ja Noorteameti õppekava ja õppekava osakonnast. Kairi Valk on e-koolikoti peakasutaja, mis tähendab, et kõik teeb kasutaja vaatest kõik oma tegevused, mis on e-koolikotis vaja arendada ja sisuliselt. Ja mina olen üldhariduse õppevara peaspetsialist ja ongi nii paperõppematerjalid kui ka digitaalsed õppematerjalid. Aga millest me siis täna räägime, et meie seminari ülesehitus on tegelikult selline, lihtsalt jagasime kolmeks, et kõigepealt räägib Kairi, mis asi on e-koolikott ja Kairi läheb hästi praktiliselt läbi, et kuidas otsida, kuidas saada kasutajaks. Siis räägin mina, milliseid õppematerjale e-koolikotist leiab. Ning kolmandas osas räägib jälle Kairi, kuidas e-koolikoti materjali lisada ja sellega tegutseda. Aga me võime vist minnagi nüüd sisuliseks. Ja et loodame, et kõik on nüüd uue saadetud linki saanud ka avatud ja osalevad selle uue linkil, et võib olla siin, mõned liituvad meiega veel hiljem ka, aga tõesti, et siis saab järgi vaadata. Et mina tõesti näitan hästi praktiliselt läbi koolikoti võimalused, räägin nendest tehnilistest funksionaalsustest ja siis nagu Mirjam ütles, et tema räägib rohkem sisulistest teemadest. Et ma jagangi kohe koolikoti ekraani ja hakkame vaatama, mis koolikott on, et siin osad nimed, keda ma vaatasin, kes meil osalevad siin koolitusel, on kindlasti koolikotiga väga suured sõbrad juba, et nendele tervitused edasi. Ja nendele, kes on nüüd esimest korda siin koolikotis, et me võiksime korra läbi teha sisselogimise, et seni, kuni ma räägin, mis on koolikott, et siis te saate endale konto luua, et kes soovib, et siin üleval paremas nurgas on selline nupp nagu logi sisse, et minul näitab siin ka tähte, et mina olen siia juba sisse loginud. Ja kellel ei ole kontot, et siis saab selle nuppu kaudu endale konto luua, et siis on vaja täita ära andmed, mida küsitakse, meili aadress. Ja siis saadetakse teie meilile 4-kohaline kood, mis tuleb sisestada 1-haaval numbrid, et copy ja paste'iga ei saa seda teha. Ja siis tuleb väike küsimustik, et kui te tahate, võite selle ära täita, aga seda kasutajate andmete kogu, mis saab siis tegelikult hiljem ka täita, et seda tingimata praegu teha ei ole vaja. Et kes siis soovib, teeb endale praegu kontot. Et kui tekib mingisuguseid probleeme, et siis võib chatti kirjutada ja saame siis pärast vastata, et Mirjam jälgib meie seda vestluse akent, et kuna mina ka on ekraanis, ma neid automaatselt praegu ei näe. Aga selline näeb see koolikott esileht välja. Ja mida me siis siit koolikotist leiame? Et siit leiab nii üldhariduse õppematerjale, kutsehariduse õppematerjale, ja alusharidusõppematerjale. Ja nad on kõik seotud õppekavaga. See tähendab seda, et meil on haridusmetaandmete standard S-score ja need materjalid on kõik saanud külge metaandmed ja nende järgi siis on võimalik neid sisupuust leida kui ka otsingust üles leida, et pärast ma kõike seda täpsemalt näitan. Sa saad koolikotist otsida materjale, mida teised on koostanud. Sa saad ise lisada õppematerjale, sa saad ise kogumike koostada, kas oma materjalidest või siis teiste loodud materjalidest.
saad neid õpilastele edasi suunata. Saab kogumike luua. Ja eelkõige ongi koolikoti materjalid õpetajale inspiratsiooniks ja lisamaterjaliks. Et siin on ka riigi poolt koostatud õppematerjali, millest räägib täpsemalt Mirjam, et mina seda teemat praegu siin ei puuduta. Ja koolikott on siis koolielu nii-öelda järglane. Et ta loodi 2016. Ta on teistsuguse ülesehitusega kui koolielu. Aga põhimõte on sama, et siit leiab erinevaid õppematerjale. Me oleme siin rääkinud kasutajatega ja asutustega, et mis siis iseloomustab seda koolivõtti. Et mõned on öelnud, et see on nagu Google, et siin on hea võimalus lihtsalt koondada erinev õppevara ühte kohta. See tähendab, et on ka lihtsasti otsitav. Ja mõned on öelnud, et see on nagu pigem viki, et kuna meie soov on selline avatud õppevara keskkond, ja selle arendus, et siis õpetajad saavad ise teha oma materjale ja teistega seda jagada ja siis on nemad saavad omakorda jälle neid materjale kohaldada vastavalt oma soovidele. Ja kasutamise piiranguid ei ole, et sisse logimata kasutajad saavad näha kõik õppematerjale. Sisse logitud kasutajad saavad natukene rohkem asju siin teha, et sellest ma pärast ka räägin, et tõesti nii õpilastele õpetajatele kui lapsevanematele. Ma loodan, et selle juttu ajal need, kes soovisid, need endale ka kontod said luua. Et ma ütlen kohe ära, et need kontod on alati kindla isikuga seotud. Et asutuse kontot luua ei saa, et mõned on siin vahest küsinud, et kas ma oma koolile ei saa kontot luua, aga ei saa. Et see on alati kindla isikuga seotud. Nii, ma räägin natuke ka koolikoti materjalide litsentsist, et see litsentsi teema on selline, mis alati kõnetab mitte ainult õpetajaid, vaid üldse ka teisi materjalide autoreid. Et litsents on siis luba, mille ma annan oma materjali kasutamiseks. See tähendab seda, et ma luban teatud asju, mida minu materjaliga teha võib. Et koolikoti litsents on meil praegu siis CC BY SA3.0, mis tähendab siis seda, et sa pead autorile viitama ja jagama ka samadel tingimustel. Et hariduse valdkonnas ongi CC BY või õigemini siis nagu Creative Commonsi litsentsid kõige populaarsemad. Et neid litsentse kasutavad näiteks ka Wikipedia ja Flickr ja YouTube ja SoundCloudi portaalid. Ja just praeguse pandeemia ajastul hästi propageeritakse seda, et meil oleks avatud juurde pääs teadmistele ja paljud erasektori ettevõtted on ka teinud oma materjalid avatuks, mis on tegelikult hästi positiivne. Ja koolikoti materjalide puhul kehtib siis see reegel, et see materjal, mis on üles laetud failina, et see saab selle samali sensi, siis CC BY SA3.0 ja see, kui lingitakse materjal, see tähendab jagatud lingiga, siis see lingidaga olev materjal võib siis olla täpselt selle litsentsiga, mille autor ise kehtestab. Ja kui materjalile ei ole öeldud, et mis litsents sellele kohaldub, siis see tähendab seda, et ta on copyright, see tähendab, et kõik õigused kaitstud. Ja siis vastavalt sellele
tulebki siis nende materjalidega toimetada. Nii, aga vaatame nüüd sisupuud koolikotis. Et siin ma vajutan avalehe. Siin on alati meil infot koolikotti kohta ja uuenduste kohta. Nii, sisupuu e-koolikotist minu asjad ja õppevara. Siin e-koolikotist all on korduma kippuvad küsimused, kus siis tõesti saab vastuseid hästi erinevatele küsimustele, et mis on üldse koolikott, kuidas kasutada, kuidas on materjalid liigitatud, kuidas otsida ja nii edasi, et need, kes esimest korda koolikotti satuvad, et tasub kindlasti see lühike ülevaade ülevaadata. Nii, siis järgmiseks on videojuhendid. Kuidas logida sisse, kuidas otsida ja nii edasi ja nii edasi. Nii, siis on kasutustingimused, et need, kes nüüd endale konto esimest korda lõid, et need pididki kasutustingimustega nõustuma. Ja info isiku andmete töötlemise kohta. Nii, siin sisse logitud kasutajad näevad nüüd sellist kausta ka nagu minu asjad. Teistel on see ees, aga see javane. Ja siin on näha neid kogumike ja materjale ja lemmikuks märkimisi. Et siia peale siis klikkides saate oma koostatud kogumikud lahti või teie enda poolt loodud materjalid lahti. Nii, ja õppevara peale klikkides avaneb materjalide sisupuu. Et siis materjalid on liigitatud haridustaseme järgi. Nii, seejärel on aine valdkond. Ma võtan siit näiteks lahti põhihariduse. Nii, siis on valdkond, aine, eesti keel ja teema. Ma võtan siit selle esimese koha kirjutamise lahti. 47 õppevara, 47 õppevaras leitub vasteid otsingule. Nii siin esimene materjal on kohe kirjatehnika. Et kui siia peale klikkida, siis avaneb materjali detailvaade. Siin on siis õppematerjali kirjeldus ja link sellele materjalile. Ja need andmed siin on nüüd väga tähtsad. Kui me vaatame materjali sisestamist, siis me näeme ka, et me küsime materjalide kohta päris palju andmeid, aga need on selleks vajalikud, et kõik see õige info siin sisupuus kajastuks ja et need materjalid oleksid ka kenasti otsingus leitavad. Nii. Ja siis ma lähen korra tagasi selle kirjutamise juurde ja siis saab materjali sorteerida ka erinevate parameetrite alusel hiljuti lisatud, varem lisatud kogumikud ja materjalid. Ma võtan näiteks hiljuti lisatud eespool. Ja siis ma näen, et viimati lisatud õppematerjal kirjutamise kohta on elundkonnad referaadi kirjutamine ja vormistamine. Teie seal oma arvutite taga võite siis vaadata, mis aine õpetaja teie olete ja siis klikkida lihtsalt siia oma aine ja teemade peale ja teha niimoodi proovi. Teine otsingu võimalus, lähen siia esilehel tagasi, on materjali otsing siin otsingu kaustas või selles otsingu väljal. Ma toon lihtsalt ühe näite. Teie võite ja seal otsida jälle seda pinna muud tahtsin otsida selle järgi, mis teid parasjagu huvitab. Et sellele sõnale on 36 vastet ja siis nüüd siit saab vaadata, milles see sõna pinna muud sisaldub, et kahes kogumikus, 11 materjalis, ühes
kogumikukirjelduses ja 13. materjali kirjelduses. Ja edasi siis mitmes võtmesõnad ja siin on kõik kokku, et ma võtan näiteks ühe kogumiku lahti. Siin on selline kogumik nagu Euroopa ja Eesti asend. Vaatan, mis see on. See on Vaike Rootsma koostatud põhihariduse geograafia kogumik. Kogumik näeb siis välja selline, et see koosneb mitmetest erinevatest materjalidest. Ja siia saab tõesti koondada nii palju materjali kokku, kui kasutaja soovib. Nii. Lähme uuesti otsingusse. Teeme veel proovi ühe otsisõnaga, ma panen ujumine. Kolm kogumikku ujumise algõpetus, ujumise algõppe ja veerharjutused. Nii. Ja mis iganes sõnadega võib siin otsida mingisuguseid väljaandjaid, näiteks statistikaamet või muuseumeid, et ta otsib erinevate parameetrite järgi siis. Ja otsingu tulemusi saab ka filtreerida. Et ma näitan, kuidas see käib. Et näiteks ma tahan vaadata midagi, mida on kirjutatud muuseumite kohta. Nii siis filtreerin. Et siin me näeme, et 101 õppevara leidub aastele muuseum. Panen keele, eesti keeles, haridustase näiteks põhiharidus ja siis kohe mul otsing kitsenes. Et nüüd näitab mulle, et 62 õppevara leidub vasteid otsingule muuseume. Me võime siit erinevat ainete järgi kitsendada, nii kahes õppevaras leidub vasteid otsingule muuseum. Panen filtre kinni, siis see on hakata otsima. Nii. Ma näitan veel selle ka kohe ära, kuidas saab neid leitud materjale endale lemmikuks lisada. Et see on väga, väga hea võimalus teha endale need materjalid tegelikult lihtsamalt leitavaks. Et ma võtan lihtsalt esilehelt ühe materjali lahti. Ja siis siin selle pildi juures on üks tärnikene. Lisa lemmikuks tärnikene, et kui ma selle peale vajutan, selle kollaseks, siis see tähendab seda, et see õppematerjal läks nüüd minu lemmikute kausta, et ma kohe näitan ka, kuhu kausta see läks. Ja kui mul on praegu see materjal siin lahtis, ma näitan ära ka, mida need märgid siin materjali juures tähendavad, et need kolm tärnikest siin näitavad praegu seda, et ma saan kogumiku kopeerida, kuna see on kogumik. Nii, aga teatan probleemist õppevaras. See on hästi tänuväärt tegevus, kui meile tegelikult teatatakse sellest, et kusagil on kasutaja märganud viga, et siis ta saab valida täpselt, milles probleem on ja selgitada. Ja kui ta teavita vajutab, siis tuleb siia koolikotti keskkonda teavitus sellest, et selles materjalis on viga ja siis me proovime materjali autoriga ühendust võtta, et ta selle materjali ära parandaks. Nii, järgmine ikoon on täis ekraan, siis on QR-koodi võimalus ja jagamise märk. Siin saab erinevat kanalite kaudu siis seda materjali jagada. Ma arvan, et põhiasjad materjalide kohta on ära räägitud. Kas meil on küsimusi, Mirjam? Jaa, meil on küsimus, mis eesmärk on kopeerimisel, kogumiku kopeerimisel. Kogumiku kopeerimise eesmärk on see, et kui sa kogumiku kopeerid, siis sa saad seda sisu seal vahetada täpselt selle järgi, kuidas sa ise tahad. Et ka näiteks kui mina kopeerin Mirjami tehtud kogumiku ja vaatan, et mulle päris kõik see sisu ei sobi, mis seal on, siis ma saan näiteks osad need tükid sealt kas ära kustutada
välja vahetada, näiteks midagi enda materjali juurde lisada või otsida kusagilt internetist materjali, et selle mõte on täiendada, et aga mingi struktuur, mis sulle meeldib, ja, keegi teinud. Ja et keegi on leidnud mingisuguse hulga materjali mingi teema kohta ja mina vaatan, et mina tahan nüüd natukene seda muuta. Kas kogumiku nime peab samaks jätma? Ei, kogumiku nime ei pea samaks jätma. Ja kui kogumiku kopeerida, siis tegelikult jääb alati see esimene kogumiku koostaja nimi ka alles. Et ma praegu ei saa kohe teile seda näidata, aga näiteks kui mina kopeerin Mirjami kogumiku, siis selle kogumiku juurde jääb info, et see on tuletatud Mirjami kogumikust, et meil on võimalus alati number üks kogumiku juurde tehniliselt minna. Ja. Aga Mirjam, ma annangi nüüd sõna sulle. Jaa, ma hea meelega. Saad sõna üle sisulistest asjadest rääkida. Siin ekraani eest võiks see valgerduse. Et kui ma nüüd vahetan seda ekraani tagamist. Nii. Et kui Kairi siin alguses rääkis, et koolikotti võib vaadata kui õppematerjalide Google, mis annab võimaluse otsida ühest kohast, siis mulle tegelikult meeldib ka võrdlusraamatuga, kus on erinevad riiulid. Et mina olen tänaseks teinud sellise valiku, et millistest riiulitest ma räägin, et neid riiuleid on neli. Õppekirjanduse riiul, siis riiul, mille puhul võib öelda, et riik ise on kas väljaandja või erinevate meetmete kaudu tekitab õppematerjale. Siis ma räägin riiulist, kus on praktiseeriv õpetaja või õppematerjali looja materjalid ning neljas riiul on organisatsioonide loodud õppematerjalid. Esimene on siis õppekirjanduse riiul, et alates 2015. aastast on tegelikult õppekirjanduse väljaandjatel kohustus e-koolikoti kaudu oma õppematerjalid siis kättesaadavaks teha, et see peaks selliste registri rolli täitma. Ja aga see register toimib meil praegu otsingu põhiselt, et see tuleb siis vastav märksõna sisse panna. Näiteks kõige lihtsam arvan praegu on väljaandja põhiselt ning siis leiab selle õppematerjali. Aga lähme edasi, et see järgmine riiul, eelmise riiuli kohta tegelikult ütlen veel siis seda, et õppekirjandus on siis see, mis vastab õppekirjanduse määrusele, et seal on siis mingisugused nii paber kui ka digimaterjalid, et seal on nii sisulised tingimused, millele peab õppekirjandus vastama, kui ka tehnilised tingimused. Et see järgmine riiul, et kus võib öelda, et riik on ise väljaandja või siis läbi erinevate meetmete tekitav õppematerjala, et siin on ka päris palju materjalid, mis vastavad ka õppekirjanduse määrusele, näiteks on retsenseeritud, et näiteks käesoleva õppeaasta alguses valmisid lõkkõppematerjalid, et nad on opiku keskkonnas, aga siin e-koolikotis kui raamatukogus me leiame selle vastava lingi, kuidas siis edasi liikuda selle õppematerjali juurde, et just siin sellest sügisest on esimese kuni 9. klassi nii kaetud inimesõpetus, loodusõpetus, matemaatika nagu materjale leiab nende kohta praegu 14 ühikut, kui ma ei eksi. Ja keda see rohkem huvitab, siis 21. oktoobril on veebikoolitus lõpp digiõpikute kasutamise kohta. Et see on praegu näide sellest, kuidas Innove on väljaandja rollis.
aga on ka näiteks avatud voorude raames tehtud õppematerjalid, et siin mul on siin illustratsiooniks ka, kus on meil siis kõneravi ja haridused sujuva kõne arendamiseks, et need on nutikõppe voorus valminud õppematerjalid. Ja e-koolikotist saab liikuda linki pidi edasi materjalideni. Aga millest ma tahan natuke põhjalikumalt praegu rääkida, on digiõppe varamu õppematerjalid. Et alates 2018-19 õppeaastast on kasutamiseks meil olemas e-koolikotis Tallinna Ülikooli ja väga muljetavaldava õpetajaskonna koostöös valminud õppematerjalid, et kui Kairi rääkis siin eespool litsentside temaatikast ja natukene avatud õppematerjalide ideest, siis need õppematerjalid, digiõppevaramaterjalid just vastavadki sellele, et nad on just kui sellised iseseisvad Lego klotsi taulised õpiobjektid, mida õpetajad ja õpilased saavad kas ükshaaval kasutada e-koolikoti platformil uueks kogumikuks liita, aga ka muuta ja täiendada. Et need neli aine valdkonda on siis matemaatika, loodus, kunstid ja sotsiaalained. Kokku on 66 kursusele vastavad interaktiivsed õppematerjalid, et erinevus siis, jah, ta vastab näiteks õppekirjanduse määruse mingisugustele kvaliteedi kriteeriumitele näiteks on retsenseeritud, aga ta ei ole selles mõttes nagu sarnane õpikuga ja nagu õppekirjanduse õppematerjaliga, et nad on puhtalt interaktiivsed ja nad koosnevad erinevast interaktiivsest harjutusvarast, aga nad katavad kursus terviklikult, et ma lihtsalt pean natuke ka nimepillamisega tegelema, et see tõesti on väga muljetavaldav hulk ja see tase, kes need koostajad on, et matemaatika valdkonna koordinaator on Jüri Kurvits, loodusainete valdkonna koordinaator oli Tago Sarapu ja seal on autoriteks näiteks Martin Saar ja Katrin Soika, Ülle Liiber, Vaike Rootsma. Sotsiaalainete koordinaatoriks oli Mare Oja. Seal on autoriteks Maidu Varik, Eva Palk, Silja Piir ja Maarit Jõemägi. Ja kunstide valdkonna koordinaatoriks oli Lumi-Kristin Vihterpal ja autoriteks Sigrid Abiline, Heie-Marie Treier, Andrus Kallastu. Nii. Digiõppe varamu õppematerjalid. Võib-olla mõni, kes siin praegu enne tegi konto, siis käis ja vaatas neid ka e-koolikotist otse. Nii. Aga siis kolmas riiul. Milleks võiks olla praktiseeriv õpetaja kui õppematerjalide looja? Et nagu ka eespool tuleb ka siin jutuks, et millistele tingimustele peab hea õppematerjal vastama. Et eespool rääkisime, et määruses on igasuguseid nii kvaliteedi kui ka tehnilise poole kohta käivad kriteeriumid, aga tegelikult see ei ole nagu ainus kogum kriteeriume, mille järgi saab luua kvaliteetset õppevara. Et näiteks kvaliteetse õppematerjali loomiseks soovitame ka tutvuda HITSA poolt loodud digitaalsete õppematerjalide loomise soovitustega või siis e-koolikoti soovitustega, et ka erinev klõpsis need siin lahti, et on nii juhendvideod ja seal on ka soovitused sisuloome kasutamiseks, kui ka siis saab tekstiliselt lugeda selle kohta. Aga praktiseeriv õpetaja või õppematerjalid looja, et täiesti õigustatud küsimus, et miks ma peaksin jagama oma õppematerjale. Siin ma tahaksin tuua hea näite, et meil oli kevadel õppematerjalide konkurs, kuhu laekus 109 kaastööd.
see oligi, et nii üldhariduse, kutsehariduse kui ka alushariduse astmesse kuuluvate õpetajate, just õpetajate, näiteks küsiti ka, kas muuseumi pedagoogid võivad osaleda, aga see konkurss oli puhtalt nagu praktiseerivale õpetajale mõeldud. Et väga rõõmustav, muidugi suurem osa moodustasid üldhariduse materjalid umbes 73%, aga väga rõõmustav oli ka kutsehariduse õppematerjalide suur osakaal, et 22% nendest 109 kaastööst. Alushariduse õppematerjalid moodustasid 5%. Et näiteks kutsehariduse puhul ma tahangi tuua nagu hea näite Tartu kunstikooli kõikide eriala õpilastele mõeldud õppematerjale Eesti rahvakunsti mustrid. Ja ka siin ma pean nimepillamisega tegelema, et Tiina Unt ja Kristiina Krüspan ja siis üldhariduse materjalidest kindlasti Marika Anissimovi ja Sirje Nootre ja väga palju häid materjale tuli sealt. Aga siis on meil ka selline riiul nagu organisatsioonide loodud õppematerjalid. Et siia kuuluvad tulenevalt organisatsiooni valdkonnast valdavad kõrge kvaliteediga lisamaterjalid, mis aitavad õpetajatel süvitsi mingit teemat käsitleda või õpetada. Et siin illustratsiooniks olen valinud päästeameti ohuolukordade leidmise õppematerjalid. Aga ma tahaksin ühe näite juurde liikuda, et ma vahetan vahepeal ekraani jagamist. Kui ma leiaksin selle koha, kui ta laseks mul. Oma isiklikust huvist olen teinud kogumiku kirjandus ja film. Ja tahan siia kogumiku koondada õppematerjale, mis on kirjanduse ja filmi kokkupuute punktide kohta. Ja siia olen ma leidnud. Olen pannud e-koolikultist tüki ühe kirjastuse õppematerjali. Mis ongi puhtalt selle valikursuse terviklik õppematerjal. Ja siit muidugi siis lingipõhiselt ja see on siis muidugi mitte avatud õppematerjal, vaid see on siis nagu ikka kirjastuse õppematerjalid on tasuline. Aga ma olen ka leidnud siit e-koolikotist Tartu Ülikooli semiootika osakonna transmeedia rakukese tehtud õppematerjalid, milleks on siis kirjandusekraanil, identiteetekraanil ja tegelikult neil on ka loodusekraanil ja ajalugekraanil. Aga mina valisin enda kogumiku praegu kirjandusekraanil. Lisasin oma kogumiku. See on siis põhineb Rainer Sarneti filmil ja Andrus Kivirähki raamatul. Vajutan selle linkil siin. Vaatame, kas me jõuame sinna kohale ka. Jõudsime kohale. E-kursus kirjanduse kraanil. Nii, aga sellega ma tahtsin öelda seda, et e-koolikott kui raamatukogu, kus on väga erinevad riiulid, seal see tase, mis nendel õppematerjalidel ongi, see ongi erinev ja see erinevus rikastab, et meil on seal organisatsioonide lisamaterjalid, meil on siin kirjastuse tervik
õppematerjalid ühel kursusele vastavad. Meil on siin ja samaväärsed on ju ka digiõppevaramu. Nad vastavad sellele terviklikule. Et vastavalt siis sellele looja motivatsioonile ja soovile, et ongi siis teinud nii mahuka kui nii kompaktse, kui tal on seda vaja olnud. Ja siin raamatukogus otsides me leiame nagu endale siis vastavalt sobivad materjalid. Ma loodan, et see lõpp ei heidutanud kuidagi ja me saame nüüd siit edasi liikudagi, kuidas materjalidega ise edasi tegutada. Hiire, õige hiire ka, et oleks parem liikuda. Ma üritsin enne teise hiirega teha. Ja, et enne jäi ütlemata, et meil on koolikoti hästi toredad eksperdid ka, et osad eksperdid kuulevad ka meid praegu. Ma vaatasin, et teile suured tervitused ja paljud neist on ka ise hästi innukad materjalide loojad. Et selle üle on hästi, hästi hea meel, et meil on ekspertid siis 20 aineühendusest ja ekspert kokku on praegu 35. Et nemad on siis need, kes vaatavad üle õpetajate poolt loodud õppematerjali ja kui vaja, siis teevad võib-olla parandusi metaandmetes ja kui märkavad ka mõnda viga, et siis võtavad materjali autoritega ühendust. Et siis saaks need vead ära parandada. Ja ikka endiselt ma näitan seda nupukest siin, kus on võimalus teatada igal kasutajal ka probleemist õppevarast. Et siis saaks need vead ära parandada või mingisugused ebatäpsused või mingi vananenud info. Nii, ma vaatan, kus ma saan oma nukkudele ligi nüüd. Teeme korra praktiliselt läbi materjali lisamise. Et teie, kes teisel pool ekraani olete, võite siis tegelikult seda ka läbi proovida ja oma materjali lisada. Et siin all paremas nurgas on üks punane pluss märk. Kui siia peale vajuta, siis roheline pluss näitab seda, et selle kaudu saab materjali lisada koolikotti. Avaneb materjali lisamise aken. Ma teen nüüd läbi ühe toreda näite. Ma mõtlesin enne, et mis sobiks reedesesse päeva mingi tore materjal ja leidsin YouTube'is sellise materjali nagu õppevideo algajale ja ratsutajale. Paneme selle linki siia koolikotti üles. Nii, kopeerin linki. Ja lisan siia. Materjal on eesti keeles, nõustun litsentsiga. Ma kordan veel üle, et see litsents kehtib nüüd ainult sellele sisule, mis ma pärast siia sisukirjeldus kirjutan. Et kuna meil on tegemist linkiga, mis viib koolikotist välja, siis see YouTube kehtestab oma litsentsid. Nii et kes tahab tutvuda YouTube litsentsidega, siis tema peab minema sinna keskkonda ja neid vaatama. Nii, ma panen pealkirjaks video, ma ei tea, hobustest. Nii, sisu kokkuvõtte. Ma teen hästi lühidalt, et õpetajad kirjutavad ikka pikemalt, et millest see materjal räägib, kui palju tunde selle läbivõtmiseks läheb ja millised need õppiväljundid on, aga ma ei hakka praegu aega selle peale kulutama. Lihtsalt ratsutamise põhitööd. Nii, vaatan, kes selle
Autor siin on Aquabell, see on ilmselt pole päris õige nimi, panen allika YouTube. Mäleta, kuidas tema nimi siin oli, Aquabell, võin pärast selle ära parandada. Nii, et mis haridustaseme kohta see materjal võiks käia? Et ma panen põhiharidusaine valdkond, näiteks kehaline kasvatus. Ma arvan, et ka keskhariduse kohta võiks see käia, aga kindlasti siis mitte kunst, nagu mul siin ees on, vaid... Nii, mis alla see võiks siis nüüd käia, eks ju? Nii, panen ka kehalise kasvatuse. Nii, üldpädevused, mis pädevusid võiks meil siin käsitleda? No, paneme suhtluspädevused, suhtlemine loomade ja inimeste vahel. Ja läbivad teemad panen näiteks... Tervis ja ohutus. Nii, nüüd on võimalik panna ka siia pilt. Ma praegu ei hakka selle peale aega kulutama, aga muidu te saate valida kas enda pildi või kusagilt pildipangast pildi ja lisan materjali. Nii. Nüüd tuleb mulle ekraanile ette küsimus, et mis ma selle materjaliga teha tahan. Et kas ma tahan selle avalikustada? See tähendab seda, et kõik näevad seda. Või lihtsalt teen enda jaoks. Ma panen praegu salvest avalikuks tegemata, et lasta jääb praegu minu postkasti. Nii, nüüd on mul see materjal siin üleval, õppevideo hobustest. Kõik need andmed selle materjali kohta on siin nähtavad. See tähendab, et kõikide nende andmete kohta otsingut sooritades tuleb see video kenasti välja. See YouTube'i aken on siin ilusti või see video on kohe näha. Nii, kui ma tahan nüüd seda materjali avalikuks teha, siis ma vajutan siia selle silma peale ja teen avalikuks. Nii, praegu on see üle, see tähendab nüüd seda, et see on üle vaatamata, et see läks meie eksperti töölauale. Ma saan selle uuesti nähtamatuks muuta. Võtan siin muuda materjali. Nii. Siin ma saan, näiteks ma ei tea, tahan kirjutada midagi juurde või vaatasin, et ma olen valinud mingi vale haridustaseme. Panen uuesti salvesta. Ja nüüd ma näitan, kuidas seda materjali siit koolikutist üles leiab. Nii. Lähen minu asjade kausta, minu materjalid, nii otsin nüüd selle materjali üles, mille ma lõin, nii valin õppevideo hobustest ja siis ta on mul alati siin minu materjalide kaustas, kui ma vaatan, oi, ma ikkagi ei taha seda avalikustada, et ma jätan selle pigem endale, siis ma vajutan jälle siia silma peale muuda nähtavust ja vajutan tee privaatseks. See tähendab seda, et mina ainult seda materjali näen, et see ei tule otsingus välja, aga see ei tule Google otsingus ka välja. Nii, et mis vahe on siis materjalil ja kogumikul, et materjal on nüüd üks tükk, et me saame lisada siia kas ühe faili või ühe video. Ja kogumiku loogika on selline, et sinna me saame koondada kokku palju erinevat materjali, kas enda loodud materjali või mis mul on juba koolikotis olemas või seda materjali, mis ma leian kuskilt internetist või ma tahan ise lihtsalt kirjutada. Ja sisu luua. Nii ma vaatan, kas mul on huvitama lõin vist selle õppematerjali siin digiõppevaramu
baasil, et Mirjamil oli see lahti. Sellepärast tulid mulle need valed võtmesõnad siia. Ma kustutan need. Oi, nüüd läksid täitsa midagi valesti. Ma tahan näidata teile seda, kuidas saab võtmesõnu lisada. Ma kustutan need valed võtmesõnad siit ära, et selle ristiga saab alati neid siin kustutada ka, et kui on näiteks kirja viga või midagi, et lisan võtmesõna kogune. Võtan enter. Võtmesõnad on hästi olulised, sest nende järgi on hea kasutajatel pärast materjali otsida ja leida. Ma panen ratsutamine. Võtan jälle enter. Nüüd on mul võtmesõnad ka sisestatud. Ja seda ma juba näitasin, et kui te tahate oma materjali muuta või metaandmeid muuta, siis vajutate jälle siia kolm punktikest muuda materjali. Ja teete oma vajalikud muudatused ära ja vajutate jälle uuenda materjali. Panen salvest avalikuks tegemata. Praegu on koolikõttis niimoodi, et enda materjali me päris ära kustutada siit süsteemist ei saa, et me saame ainult muuta privaatseks, et sellest ma juba rääkisin, see silmamärk, et muuda nähtamust. Ma näitan ühe oma kogumiku, mis ma olen siin koostanud. Eesti matemaatika teste proovisin koondada kokku enda jaoks. Nii, see on nüüd kogumik. Siin saab muuta kogumiku ja kustutada kogumiku. Et kui te näete, et teil ei ole enam sellist kogumiku vaja ja te ei taha jätta seda siia allasid, siis saab selle ära kustutada. Aga samamoodi nagu materjali puhul saab kogumiku nähtavust ka muuta, et ainult teie näete oma kogumiku. Nii. Mis meie aeg on, et kas mul on korraks aega näidata veel kiiresti ka kogumiku koostamise funksionaalsust? Meil on 10 minutit veel aega. Et samamoodi nagu materjali lisamise koht siin plussmärk, loogokumik. Ma teen ka ühe lihtsa näite läbi selle sama ratsutamise kohta. Teie võite siis jälle proovida oma kogumiku koostada seal teisel pool ekraani. Olin hariduse põhihariduse, panen aine valdkond kehaline kasvatus. Valin näiteks, ma ei tea, teise ja kolmanda kooliastme oletan niimoodi. Ja kirjeldan seda kogumiku. Panen näiteks ratsutamise põhitõed. Siin võin illustratsiooniga lisada, aga kui ma näiteks enda jaoks seda teen, siis ma ei pea seda tegema nii loogukumik. Siit silmamärgist näeme, et see kogumik on nüüd privaatne. Ma saan lisada siia jälle võtmesõna. Ma panen lihtsalt praegu siia hobune. Ja nüüd on siin all näha peatükid. Et neid peatükke me siis saame hakata sisustama. Et valin pealkirja juures olevat kolm punktikest muuda kogumiku. Ja nüüd saan hakata neid peatükke sisustama. Et siin ma saan lisada meediat. Et ma võtan selle sama YouTube linki, mis mul siin enne lahti oli. Kleebin siia, siit panen ja pealkirja. Autor oli Aquabel ja Allika, panen näiteks YouTube, sest sealt ma olen selle materjali leidnud. Ja panen lisameedia. Ja nüüd
see video on ilusasti siin kogumikus nähtav. Ma peaksin mingisuguse pealkirja ka panema. Ma panen lihtsalt video. Nii. Oi, nüüd ma ei taha, et see video mul siin lahti läheb. Nii, ja nüüd lisa uus peatükk, kui ma tahan midagi muud siia lisada. Jälle vajutan siia lisu sisu ikoonile ja otsin näiteks olemasolevast materjalist midagi. No, ma ei ole kindel, kas hobuste kohta on koolikotkis midagi. Nii, vaatame. Tühistan filtri. Vaatame, kas on mainitud hobust. Tundub, et ei ole. Aa, mul on kehaline kasvatus, võtan selle filtri maha, vaatame, kas siis. Kas siis tuleb midagi? Okei, te taha mul siin praegu seda tühistada. Lähen tagasi. Salvestan oma kogumiku ära, ma lähen uuesti kogumiku vaatesse, mul midagi siin läks untsu. Panen uuesti muuda kogumiku. Panen, mõtlen näiteks, et ma tahan mingisugust uut videot leida. Nii, siis otsin uue video YouTubeist, lisan meedia. Kui ma tahan uut materjali, nagu enda materjali lisada, siis panen lisan uue materjali. Ja siis ma pean algusest peale tegema endale uue materjali, lisama selle siia ja siis saan selle kogumiku salvestada. Et kogumiku kohta on meil hästi põhjalik juhend ka, et see on kindlasti keerulisem natukene kui kui materjali lisamine, aga ma arvan, et juhendiga saab päris hästi hakkama. Ja kui tekivad mingisugused tehnilised tõrked siin, siis Ctrl+F5 aitab ka alati. Nii, et ma vaatan, et meil on 5 minutit aega, et ma tegelikult tahaks korra näidata teile sisuloome keskkonda ka, et väga paljud kindlasti teavad seda, aga osad teist kindlasti veel ei tea ka, kus on võimalik luua interaktiivseid õppematerjale, et siit esilehelt saab ka sinna sisuloome keskkonda minna. Et selle link on siis sisuloome.ee/koolikott.ee. Ja kui te olete koolikotti sisse logitud, siis te saate automaatselt sinna, aga sinna saab ka eraldi minna, nii et sa koolikotti sisse ei logi. Ja siin on 40, vist oli enam vähem 40 erinevat sisumalli, kus saab koostada väga-väga erinevaid õppematerjale. Et selle kohta on ka meil Hitsa YouTube kanalis väga hea põhjalik koolitus, mis kevadel tehti. Et soovitame kindlasti seda ka vaadata, et praegu otse siit sisuloomest koolikottime materjale lisada ei saa, aga loodame, et järgne aasta on see võimalus olemas, et praegu saate teha siin sisuloomes enda materjalid valmis ja lihtsalt linkiga koolikottis jagada. Et soovitame siis siin sisuloomes ka natuke proovida, mis siin teha annab. Nii. Ma lähen siia koolikotti esilehele nüüd tagasi. Et Mirjam, me saime vist enam vähem kõik asjad siin ära räägitud. Ma arvan, et tänaseks küll, et kui on mingid küsimusi tekinud, siis ma arvan, et meil on hetk selleks. Et vaatame, kas meil on küsimusi, et alati saate
otse ka meie poole. Küsimus ei ole. Aga siis vast selline üldine ülevaade on tehtud, et saate ise katsetada ja proovida, mis variante siin on ja kutsume üles tõesti oma õppematerjali jagama ka, et meie õpetajad nii palju ikkagi koostavad ise väga head õppematerjali, et tasub seda teistega jagada. Aga aitäh kõigile osalejatele ja head nädalavahetust. Üks hetk on küsimus, jah. Aga anname ka infot järgmise seminari kohta. Ahaa, kas me tõesti kappame selle nüüd kõik läbi? Olen vabandust. Ka trikke ka. Ikka. Nii. Järgmine veebiseminar juba 23. oktoobril. Nii, aga suur tänu Kairi ja suur tänu Mirjam ja tõepoolest nii nagu te juba jõudsite kiiresti ka selle slaidiga siia kapata, et järgmisel korral siis tõesti kella ühest alustame juba uuel teema, selleks on, et mida noored siis internetis teevad. Väga põnev, väga intrigeeriv teema. Kutsun teid kõiki uuesti osalema. Selle slaidil nüüd ka olemas link, aga ma arvan, et meie sõber Juhan, tore keskkond, leiate selle koolitusega sealt ülesse ja teil on võimalik sinna registreerida. Ja minu poolt siis aitäh teile, et osalesite ja kohtumiseni siis uutel Harno koolitustel. Aitäh teile! Koolivaheaega! Ja head koolivaheaega! Just nii!